ตอนนี้มันปีจังยังโดบปอไปดับปากหอมโอเคยาปากหอมให้เป็นต่อมาเวทเวทสมาร์กเนี่ยจังยังจะโจแบบนี้ให้ใจคอนโทรลเซตคอนซิดที่ซีทางใจโตโอเคจังบ้านนี่นี่แต่เมื่อบาดเจ็บเมื่อเทอร์ไมโอเคอันนี้บาดเจ็บคือมากันนัดที่อัดจังอัดจังต้องอัดเตะโอเคจังจึงโจวันนี้โอเคน่าจะคอนโทรลดีเทียดคอนโทรลดีเทียดจังยังบ้านยังจับยังโจปอสอโอเคยังจับไปปอสอไปโอเคจังยังได้ได้ยังโอเคบ้านอ่ะจังยังบ้านตมรงบ้านยังไงโอเคนี่คือยังบานตมรงบานยังบานให้อาศัยนั้นออกนี่สไลด์แบบนั้นคือเธอแบบหนึ่งมากโอเคนี่ยังดีไซน์โอเคต่อมาเตี้ยไอเนี่ยจำนวนนี้ดักโลโก้นั้นนี่ไปดักจรงบานดักมูลกับบานเนี่ยอาศัยเลยจัดระบบโปรต้องออกนี่สไลด์นี่ทั้งยังดีไซน์ดักแล้วยิ่งยาวทายาวมูลจ้ะโอเคโซทาโลโก้มูลโอเคเดี๋ยวเซอร์มูลเด้นี่ให้จำยอปอสปอจะปอไปคือยังยอปอสอให้ยังยอทันโนโนเอาไลน์ให้คัปปี้คอนโทรลดีไลน์นี้คือยังจะปอกระหอบไว้โอเคจะปอกระหอบไว้ให้ใช้คอนโทรลจอบให้ใช้ซีดจอบให้ตีมีประตูเป็นโต๊ะดั่งโจโอเคประเภทโต๊ะไปอันนี้จังเนี่ยนอกนี้จังมันสไตล์กับบ้านเนี่ยจังคัปปี้control d ให้ยกปอสอไปโอเคจังจะจังวันสไตล์ให้ยกได้ดักโลโก้ในตีนี้มาโอเคโอเคนั่งหายให้จมปัวนี่นี่คือขังเชียร์เชียร์บาวีเชียร์เชียร์จังจึงจะโดยนี้นั่งจะซิดเซตซิดอินเสิร์ตลำซิดอินเสิร์ตให้ยกเปียโอวอลให้กลุ่มกูไม่ปัดโดไปเลยโอเคโดเวียนจังวะโอเคทำไมยังทำไมก็มาวิเนี่ยมาวิจวนอะไรเยอะโอเคเอาวิกาวเอาวิสวยทีเดียวโอเคจังยังจับปอเยอะปอสเยอะปอสอให้โนนอเอาไลน์ไอ้ยอปสอโอเคยอปสอให้ยึดจีคอนโทรลดียิงยอปอกระหอบวิ่งโอเคโอเคแบบนี้สะอาดมันยากนะโอเคยิงยอปิคเคิลวิ่งใช่ไหมถึงไม่สะอาดนะโอเคถ่ายย้อนจังจ้ะเมื่อเติมได้ไอ้ได้อันจังยังจองมาเนี่ยนี่ยังจองยังคัปปี้ไปเลยนี่จะจองมาปอปอสอนั่งคอนโทรลดีให้เตียงมีมาได้เลยนี่นั่งบาดจำเธอไอ้โดยคนนี้กับมาเนี่ยนะตอนนี้อันจังยังคัปปี้อันนี้มาเตียงยังได้เลยให้ยังได้เฉยโอเคสไลด์สไตล์โอเคอันนั้นยังยังดีไซน์จังจ้ะโอเคตามว่ายังโจอินเสิร์ตให้ยอทิกบ็อกซ์จังยังบาดจำโจยอทิกบ็อกซ์ยังโจอันนี้มอสคุปปี้ดามอสลงไปเวลาฮันติโอเคจังยังยังจีคุปปี้ยังโจมันดันเลยโอเคจังแนมจังยังดับปอกหอมได้ลงไปซีจังเหมือนเบกกราวน์ซีจมูกหนึ่งแนมการบอกเยอะโอเคแนมฟอนนี้บอบออกนี่ไอโดฟอนนึงบานนะนั่งไงอันนั้นอ่ะใส่นะบอบออกนี่เลยยงก่อนจะช่วยบังไฮโอเคต่อมาติดเกติเอ็ดนี่บิสเนสเวิร์ดจีคุปปี้โอเคย่า sorry
xong rồi ok hay chơi nè. Ok cái vật đã po có hòm đây mà ok thôi lươn thì với lại chứ lại dù dù về ok và tao một tiết đi chân copy nhầm anh ấy tại sao nhầm bạn đi sai rồi anh cho nhầm copy cho tại mà đó what happened ok mất đăng mạch đá nhỉ cái card ấy kì khoai anh đi chào sẽ thay nhập bạc là thầm mày gây cho những copy dạ sẽ làm copy control D copy chạy máu ok dành cho tin đi hay dành cho ok yes đã chọn cái nào dành mạng hay tin đi logo ok ok logo này in là đó nha ok chân này sạch ok lại nó đi chơi ỏi bà sân chế bóng phổ tỏa nên trong design tập thêm tiết ai design bàn một tập thêm tới đừng mất design đi mà ok design bạp đi mà đồ chứng âm ế bạ thế được cái nế này cho mà đi chạm bò có hóm bây giờ hay cho insert vô bị xếp bị hay cù mà ok nhỉ cái thô cùng với anh vậy ok chẳng dừng giờ bạn này hay giờ bỏ xó hay giờ no outline ok control D giờ bỏ cả hòm vinh hay chừng prometo đi mà chơi ship phong ok ok bạn đi cho chẳng đi copy bỏ xo đi đây mà control D chấm đã tin đi thua gà lươn lươn mà là ha bê bông bông tọc nè thua dù tớ đừng tìm đi làm store này ok ok bạn đừng cho hay đi nhưng logo này phải chẳng copy chẳng chẳng store chẳng chẳng ai cho cú lươn lươn bán ok chạm bó nhập bó sọ chưa no fill nhưng trong cho fill có hôm của bạn này nhờ no fill no fill control D vô bó có hôm ok ok chẳng nhưng thời ca về tiết copy control D hay vô bỏ xó chạm bỏ xó yeah ok thôi chẳng cho chẳng bắt đầu một tiết cứ nì
cứ tầm rộng bẹp đi đến những copy mà nè ném control D ai nha control sân của mình ném đi copy mà hay là một pha gì nè ok chân ném đến mình đừng thử đập vào sò ok lại chọn này nè mà tầm mọi cái business world copy ok yeah đã po sò chẳng hạn hay tỏ một tiết cười kế nì cứ nè chẳng nhóm nhóm thôi cả copy tại mà đó giọt bàn nhé ok à ní vư một bộ thông học nè download được nông google ai phải rồi được nông google bàn kế chẳng nhóm thôi cả insert dầu bì nhé nè bộ sân chế bộ mê internet đấy cứ download tạm nè chẳng nhóm miền anh nhóm đạn đi mà tới ok call nè nè in front hay dùng cho po với cứ po ok cho bài kề po kề sạch chụp được hay cho po nâng ta ây da ồ xong tốt đó ok đã khó cặp chẳng thế ấy đã khó cặp chẳng mình cắt ok khó tạm một tiết location đã được một nè đã được lơ kê location đã được ná các bạn ấy xong khăn ôi tại anh đã bàn ok chẳng mà ok chẳng cho insert tiết hay mail in from color ok mới tiết cứ website này. Website các bạn dừng tụi mẹ tụi nóng AFC của bạn ấy nhóm đã chôn thật khó bạn thôi bây giờ ok em giao đầu tiên tìm mà lơ dân đọc đọc tiếng ai tôi gặp ai ok ok hai ai mà này còn ta đã lấy tu sập nên nó bỏ con này còn đã lấy sập hay cho nè cho nghịch vọt hay dừng lúc chào tới hay đã tẹp vào dưỡng lấy tiền thả nó tham bộ năng từ tắc là năng từ là năng từ pi tắc là bay từ ok là bay street e đó chơi mười mà bán bay đọc pi năng từ ưu thô vào nhóm ấy này chơi gì chơi mà hay là cho feel hay cho nó nè nó feel nó no outline ok chẳng dựng đồ phần đã phần là sẽ add nhìn cho phần đi tới hơi tạo một tiết dựng thoi một cam bây giờ này hay giờ bỏ sò ok
Okay, chẳng còn ta copy tới control D của bạn này. Control D. Và nên là lỡ lấy tôi sao ta? Sắm tơ. Lỡ lấy tôi sao ta? Hình đã không. Nếu bạn lấy tôi sao á. Okay. Son cái bay. Ok, lấy ở thôi chẳng tới. Đã ai mà thì mà Ctrl D Email Email Ok Ctrl D Subscribe Ok, subscribe thế đấy Chào không ai Channel yeah. Ok, chẳng hao vậy, đi logo. Ok, đang logo. Nè. Đồ chế ở hay. Ní ok anh đi nhóm design nơi ở toàn bàn cầm nọt tầm hôm cơ ta đây design xa là bóng mơ chẳng ok tại anh đi nhóm cái design cầm nọt tầm hôm cơ ta cứ dừng còn ta thua hơi dừng còn ta cho phá hay cho biết sao á đã tí tăng nằm ở đẹp bóng chóng đã ai đã hay cho biết thân hiệu PDF hay cho ô Offset cell ok chẳng bị thua cả cell bao giờ nè name card bao giờ ok mày giang này nâng ngay hai bộ đọc này trong bàn chia rụp hiếp đâm bây giờ tự print đâm bây giờ tự print cứ bộ bộ khóa này cho file năng máu ok nên nèm cả ok trích lơ vì hay trích right click hay cho open with hay nè nè đừng nhầm phép đá mà chẳng cứ pdf đi chèn yes ok chẳng như bạn pi tầm bò nâng đi cho sẽ là chẳng ọt nâng mà cho pha hay cho biết import image ok chẳng dùng bàn tầm bò thì mùi hay cho nào mùi tiệt rồi nhưng chứ ngọt là nâng viết bàn tầm mập hề đã all ok all ok chẳng dùng export đó export ok mình export tại nào mình click mở tí tăng xong này nơi folder desktop ok ok chẳng dừng cho tầm mơ nơi folder desktop desktop folder bạn đã bạn bạn tầm mối chẳng dừng tầm đầu tiên bạn là nam ấy bạn là bạn là Akram chẳng là thì cả đà chẳng bộ bộ đọc nha thôi mấy ai bàn tầng o chẳng hạn ok ní khăn ní ok chẳng dùng cho lờ mà cho phêk bọn cho bọn phêk nè mà ní spa tới chè ní ní bàn tầng pi ấy
โอเคโอเคมวยไปจังบ่าวน้องนี่อาจจะจะ print ให้ដាក់ឲ្យគេធ្វើបានហើយ subscription ធ្វើយ៉ាងម៉េចដាក់ស្អាតទៅโอเคវីដេអូនេះសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹងអរគុណច្រើនផៃជាវិញតិចហើយចឹងសូមជួយចុច like និង subscribe ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗទៀតពី channel ChaoKhmer โอเคអរគុណច្រើនជម្រាបលា